au, Quran, Quran ero. Iyaro isitta ro, wettutta mopa ro biasa mungkin 10 tahun yang lalu, malollo mopi, ikut to manre ralle, ibukka ralle na keppapi ni getteng, cappusi, mana ketaruna manre ralle. Makkukkuewe, ikibukka rallewe. Pura ibukka sibawa ralle, pitangnga mani bawang pake. Bettuanna, pole tega wanre ina de napanrasaka. Pamake mangilu manenni ini. Coba. Ini menandakan bahwa kurang siro. Ya. Wettutta moro biasa ko to tudang-tudang. Tappa engka penyakit, engka molli kita, tappa mata rubawi, tappa mata aga. Iya, makku to pura tudang, de to makkatenni ku kadera makkeda. Namo ero de to mattaruma, pagi-pagi olo pakkita. Makessing olo setanya nappa jokka mage. Lah, mega ladde de hatu kurang yasengnge anu kekuatan. Yekko mega memang iyaro maddibola no watakkaleta, gemme'ta lagi. Ye riolo maka disappa-sappa mahute. Makkukkue tabbale'i sappa-sappa si malopong. Kalau ini semua ada pada diri kita, engka manenni ro maddibola iyaro. Aja memang na makkeda, "De'pa." Apalagi wettutta SD, engka 10 lettitta ku bajoe. Makkukkue labe maneng idi mani laleta. Aja memang na makkeda, "De'pa, magi kedi telettimmu." Itu adalah surat peringatan, surat cinta malaikat kepada kita. Hei, makessing ya, Lebu. Ya. Engkanaga kira-kira, engkanaga? Ini yang pertanyaan besar ini. Engkanaga? Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertanyaannya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan, likulli ummatin ajalin. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Papa malebbikkeng, sere-sere malebbikkeng, pada malebbikkeng. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini. Bil khusus kepada keluarga besar daripada almarhum, ya. Almarhum yang mana pada kesempatan ini lewat guru kami memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada malam hari ini. Hadirin sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agitu iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala, musti engka matti lesu manekki lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Agi-agi pole ki Puang Allah Ta'ala engka tu matti nasewa wettu. Engka tu seddi malaika riasengnge malaika Israil yang biasa kita dengar namanya, yaitu malaikat maut. Engka iyaro jeppu tacceddi-ceddiki napangoloki ri olo sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Rela atau tidak rela, suka atau tidak suka, senang atau tidak senang, bahkan siap atau tidak siap, musti najeppu iyaro malaika'e, iyanaritu malaikat maut. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama halnya dengan alena almarhum. Ye ku de usala malolo mopa tu. Umur berapa? Hah? 61. 61. Ye ku diangkalingai umuru'na almarhum 61, banyak dari sahabat Rasulullah juga memang umurnya seperti itu. Bahkan Nabi itu kurang lebih 63 tahun. Kenapa? Kematian itu adalah sesuatu yang nyata, Bapak Ibu sekalian. Yero amatengnge tennia carita-carita bawang. Bukan hoax. Tapi iya riasengnge amatengeng tongeng. Ya. Pak magi narampe denre Puang Allah Ta'ala na Korangnge makkeda, "Likulli ummatin ajalin," kata Allah. Tungke-tungke iya tu rupa tauwe, tungke-tungke iya tu siddi umma, ajalin, engka manengngi ajalenna. Fa iza jaa ajaluhum, rekko poleni iyaro ajalengnge ri tassiddi tau iko tu mennang, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tau wedding toni tu ipamunduru sikalice, tau wedding toni ipamaju. Jadi genne-genne tomatoakki. Ya. Alena tomatoakki almarhum kurang lebih 61 tahun. Narekko loki iyaro istilahna mangkalingai pasenna Nabitta, dalam satu hadis dikatakan, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in," kata Nabi. Iyaro iya umuru'na ummakku, iyaro megae iyanaritu baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Di atas 70 itu engka matu, tapi makurang. Ya. Ye ku yangkalinga umuru'na almarhum 61 tahun, nakennai haddese. Ya. Umuru'na iyaro umma'na Nabitta 60 70 tahun, naseng Nabitta kuro mega ladde. Tapi de naweddikki makkeda, "Ya, ide topa, Pak, 25 tahun." Ya. Toh, apa dalena yang ritahe malolo-lolo maneng mopa. Siaga ni umuru'ta matti? 22, aro. Jadi, to naweddikki makkeda de topa, ya, de topa. De nawedding. Kenapa? Karena kematian itu tidak memilah, tidak memilih. Ya, ku engka ni passurona Puang Allah Ta'ala, wah, musti napajokkani iyaro malaikat. Coba kalian lihat keadaannya makkukkue. Kita bandingkan dengan orang-orang yang dulu itu. Sa perhatikan ya anukku reke bicaraku, perhatikan iyaro. Wettukku ero masuk SD itu, ya, di kampong ero biasa rita iyaro rata-rata iyaro. Iku engka to mate macucu maneng. Iyaro pangamatatta ro, iyaro yawo pappeneddikku ro. Ya. Tapi coba kita lihat hari ini. Sabanna ita iyaro sabanna. Sabanna ita ro malaika maut massembara mani bawang. Coba. Magai engka koro kecelakaan, magai anak muda. Leppo to otona, sileppo motorona. Engka koro bisi leppo tabbale. Anak aga, anak sikola, malolo maneng. Seaga-aga iyaro, biasa makkeda seaga-aga iyaro malaika maut. Massembara mani nulle kalau nala koro tappana engka naruntu koro tuda-tuda nasebana yolo ale. Sabanna rita mappakkoro. Begitu mudahnya yang namanya kematian. Iya. Magampang rita iyaro amateangnge. Iya. Dulu, bah. Tacidi-cidi taro malolo. Bahkan engka tu biasa ku kampong, paya ku Soppeng, ya tu Soppeng apa? Biasa ladde iyaro ri kampong ro iya, ku tette 12 tu tette 1, biasa ladde tu kesara boli tu. Biasa ki gai makkeda. Tangga bare kerap, wah, wah, tappa lari gitu makkeda, ala macoe, taro maloloe. Biasa ladde. Kenapa iyaro rita kada iyaro bawang ni mati macam? Padahal ternyata jamaah muliakan yang dimuliakan oleh Allah, hari ini ternyata wi irita je kadang dena je mereka memappasama. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, maka perlulah kita menyiapkan diri kita. Tafassadia aleta. Iya, tafassadia aleta. Makanya di dalam sebuah ayat, narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs," kata Allah. E sininna takku mateppe'e, taqullah, pada itau ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafs, pada faressai alemu, ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolokko iya engkanaga. Coba. Jadi jauh sebelumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala engka paringerangiki, napaseki makkeda, "E atakku, faressa-faressa gare alemu he." Ketika nanti malaikat mau menjemputmu, engka malaikatku jemputku, kira-kira siap nika? Nah, itu pertanyaannya, siap nika? Ya. Periksa diri kita, periksa aleta, jangan sibuk memeriksa orang lain. Maka tu biasa we tau, sagi bali bolana miti lurusu. Tau ede miti nangke, makkeda manu, manu, na manu. Jadi talena, apakah dia sudah engka tona ke persiapan ini? Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, paressa alemu aja, diparessa bali bolamu, Pak. Yang ditanya nanti di dalam kubur itu, awal itu adalah tennia bali bolamu, na de nakkeda iyaro Mungkar Nakir. Niga puanna bali bolamu? Mateppe mega ro bali bolamu ku Puang Allah Ta'ala, tapi yang ditanya itu kita. Man rabbuka? Niga puammu? Ini menandakan bahwa aleta na tapakessingi dolo. Ati mangke tau e makkeda, manrasa ni ko makkeda. Paressani dolo alemu. Iku to jokka pura ki to cemme-cemme atau paseddiki. Tapaddeppe gare KTP ta, ko seddena cammi, kenapa ki macammi-cammi? Kita KTP ta. Iku mappaku metoni matatta e. Oh. Ya. Taparessa watakkaleta mappammula cappa gambetta lettu cappa aje. Gare gamang taparessa gare. Engkanaga kurang kuro. Karena setiap kekurangan itu, itulah surat cinta malaikat Israil kepada kita. Apa itu? Ya. Wettutta malolo-lolo paro mennang, ye kuta jarak-jarak ta 500 metere biasa mopi tiro-tiro so, ya anu Haji Hasner, awo sibayane. Ya makkukkue, ku makkeda memang ni. Tiga tumbo, anu, petteko, ai. Apalagi di makku mani. Oh, berarti kurang dari situ. Karena kurang. Kurang di pakkitai. Parengkalingatta dulu. Wettutta ro malolo-lolo makkeda, namo sibici-bici mi koro makkeda, po, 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 po. Na iya tu bicara mo wakkelinga tu. Makkukke kena, au. Kurang. Kurang ero. Iyaro isitta ro, wettutta mopa ro biasa mungkin 10 tahun yang lalu, malolo-lolopi, ikut to manre ralle, ibukka ralle na keppake je iketteng, cappusi, mana kettaruna manre ralle. Makkukkewe, ikibukka rallewe. Pura ibukka sibawa ralle, pitangnga mani bawang pake. Bettuanna, pole tega wanre, ina de napanrasaka. Pammake mangilu maneng ni ini. Coba. Ini menandakan bahwa kurang siro. Ya. Wettutta moro biasa, ko to tudang-tudang. Tappa engka pajakitta, engka molli kita, tappa mataru bawang kita, tappa makkeda. Iya, makku to pura tudang, de to makkeda ku kada makkeda. Namo ero de to mattaruma, pagi-pagi lo pakitai. Makessing lo setanya nappa jokka magai. Lah, mega ladde de hatu kurang yasengnge anu kekuatan. Yekko mega memang iyaro maddibola lo watakkaleta, gemme'ta lagi. Ye riolo makkani sappa-sappa mahute. Makkukkue tabbale'i sappa-sappa si malopong. Kalau ini semua ada pada diri kita, engka manenni ro maddibola iyaro. Aja memang na makkeda, "De'pa." Apalagi wettutta SD. Engka 10 lettitta ku bajoe. Makkukkue labe maneng ini mani laleta. Aja memang na makkeda, "De'pa, magi keni telettimmu." Itu adalah surat peringatan, surat cinta malaikat kepada kita. Hei, makessing ya, Ibu. Ya. Engka naga kira-kira, engka naga? Ini yang pertanyaan besar ini. Engka naga? Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertanyaannya adalah, kira-kira persiapan apa yang terbaik yang harus kita miliki? Ya. Yang perlu kita persiapkan sedini mungkin bahwa ketika nanti kita meninggal dunia, kira-kira, ya, kunatanaki malaikae, yulle mega mette? Kalau yulle mega mette jawab iyaro pertanyaan ero? Karena biasa wakkalinga anak muda, "Ustaz, magampang. Ya malessi ka makabala." Nah, iyaro pertanyaan malaikae kan akan gimana? Rabbuka dinuka, Puammu. Wapala mana makkeda Puang Allah Ta'ala. Niga nabimmu, Muhammad? Nabi wapala manu, Ustaz? Ternyata tidak semudah itu. Ya, magi na de namagampang jawab pertanyaanna malaikat Munkar Nakir. Nasaba iyaro wettue nakennaki seleng temmaka-maka. De nengka to runtu seleng pappada seletta iyaro wettue. Ekkuna bawang lino narekko nakennaki seleng, biasa tu namu asenna beneta yallupai to. Namu sandalata yallupai maneng to, de sandalaku pada majjappe ko jero. Magi, nakenna seleng. Lino ro. Apalagi ku takkappo matti Munkar Nakir, nampi je masse me nampa nabbettang palu-palunna na. Gaga. Iya ku bahasane ro taneki, nacennya beto pammasena Puang Allah Ta'ala de ulle pau. Makanya ya, Utsman bin Affan, sahabat Rasulullah, termasuk 10 sahabat yang dijamin masuk surga, tama ya Utsman bin Affan. Tapi aga napau? Sare-are naseng kehidupan naseng iya. Ye ku naraka ya, de toe mi to ladde ku naraka, Pak, iku tamaki mega moki. Nah, bae matteru to tu bae ya to, tapi ero petorka naseng ya kuburu e. Pak, wih, jadi de tak tu tu. Tempatnya sempit, gelap, pengap, panas, kamar, tadi mappakatau to. Tapi makkedai sahabat, "Ya Usman, apakah kamu tidak pernah mendengar nasihat Rasulullah?" Dega nangka mangkalinga pasenna kuburu e, Pak, itu kuburu e, Pak, bukan pasenna itu sebenarnya itu. Kubur itu ku sebenarnya yang seandainya yang kalinga ti gora-gora to mapakki. Wekkalima tu gora kuburu e lalenna sessi siwenni. Ti gora-gora tu kuburu e, tapi gorana kuburu e pappatalinga. Tapi seandainya diangkalinga pasti narojaki. Aga gorana iyaro kuburu e? Yang pertama makkeda tu kuburu e, sininna atanna Puang Allah Taala. Ye engke lola-lola ri lebokku, macawa-cawa, sipakarennu, engka terri dan segala macam. Pada enggerakko ana baitul wahdah. Enggerakko mbo, Pak. Saya ini adalah tempatnya kesendirian. Onrong cale-ale ka tu. Ati cawa-cawa ladde ku tu, mabok ladde. Utama ku lalekku, cilalemu itu. Saya ini adalah tempatnya kesendirian. Yang utama, manrasaku. Oleh karena itu, makkeda kuburu e, ye kuloko salama, sappako sahabat. Sappa ni. Jadi kamatu laleng pale engkai sahabatta yewa sipakaru-sipakaru na kuburu, kamatu tu laleng. Tatappa ni gare kira-kira. Adakah sahabat kita di sini yang siap bersama kita di dalam kubur? Karena kira-kira. Engka sahabat, satu kelompok sahabat, satu WA ro, tal 50 ise'na koro, WA grup. Cicami makkeda, "Ayo kita merapat ke Warkop 72," umpamanya. Wah, tappa Cina-Cina mi na tappa terangka mana maddeppu Warkop e. Aro? Situ kelompok ero. Ada kelompok sikebbina makkedai, "Appari-parino tega gitu nasa silaloku pole kantoro, ayo pitu nasa. Appari-parino, kurang seddi mani." Ah, kelompokna tose kaiye. Dikurang seddi mani. Kelompokna Pak Doming. Kelompok ibu-ibu kato, appari-parino Pak Haji, kalimatnya jasna ini, apa natanya pada sumali gagai. Kelompokna ibu-ibu e. Di mana bawang, belum manre. Wah, alena makkatani rekening e. ATM e, jadi ya. Senang itu. Ya. Tapi coba tanya satu persatu, Bapak Ibu sekalian. Adakah di antara sahabat kita ini makkeda, "Eh, sahabat, niga namattu nasiwa wettu iya bariolo nala Puang Allah Taala, ceddi bawang elo kasi, aja mamutama lalenna kuburukku." Aga pale? Onrakka tellungngesso ku yase'na kuburukku, kunaro mannasu, kunaro mebbu kopi, kunaro pokona abbanni na koro. Onrakka tellungngesso. Ini kami lupa. Ini kami, itu iya. Bahkan suami istri yang katanya sehidup semati, ya. Mate lakkenna, mate benena. Wah, wettunna je simase-mase sibareng tuo. Maneng kaje. Biasa seddi mapella do ciri mangkalingai. Wah. Saya si saya mangkalibineng, saya, bundaku. Kau adalah bidadari surgaku, tanpa di kau di sisiku, dunia ini seakan hampa terasa. Wah, wah, wah. Weh, ha, ha. Sisenna mate salah seddinna, tarima to. Mate lakkenna, wah, banjallo. Bapakna. Teh. Manengka musaleka, iko na urane. De'na pada mukessinna. Bapakna, pura de'na wallakke monrimu. Ya, aja mappakko, Pak. Biasa mato tu. Biasa mato tu. Acara apa kalau ada maro istilahnya Muangga enteng ero makkeda de na, de na, aja lalo, Pak. Silalo-silalo, ko boleh. No? Purani lemme lakkena napaddeppungi anakna, Pak, Nak. Iyatu bapakmu de semangkekeng untuk ketemu kessinna. De nengka napaleppa-leppa ka jari, nagessa-gessa ka jari. De nengka nakasaraki ka, Nak. Anak, assappiko. Pura de na utollai bapakmu, Nak, de nawallakke munrinna. Sappiko, Nak. Sappi maneng, Nak. Purani lempe bude mende ni. Mende mani nana kerja ke Kalimantan, kani kerja ke Aceh, kani maga. Iya. Depa gaga siuleng. Natelepon maneng si anakna sanna, lesuki. Wih. Lesuki na, nasa aga, Mak, nasa lesuni dolo, Nak. Lesuni dolo. Lesu maneng si anakna, aga, Mak. Nasa engka na poji-poji ka. Hei. Engka. Namakkedaki biasa, Mak, pura de nawallakke munrinna bapakku, nasa loni waga, Nak. Cennya elo puang. Elo aga pale cennya elo puang. Coba kan belakang udah. Hadirin sidang jamaah di belakang udah. Jadi dia weddikki takabboro ladde masalah pakkoro. Ya. Coba gare. Bagaimanapun kita mencintai suami kita, mencintai istri kita, tapi tatanai gare, bapakna lo tu mewa ka. Si gara-gara mate salah seddi, lo kita tahu deh. Bahkan kendaraan kita, iyaro otota, iyaro kamana kandalai kani Harfare, Fortuner, kani Mercy, iyaro kamana madaba-daba ki lo boleh. Sisenna mateki. Oto aga lariakki? Oto ambulans cakkepo-kepo lariakki rahu. Wasa iya, penre ni ko oto Harfanna tu. Nalena te sappareng iya sewenni nanengka naliro, penre ni antar lahir kalinya. Tapi ternyata aga, iya matoro ambulans cakkepo-kepo lariakki. Coba, ini harta kita. Makanya tomatoakki kukka waramparatta, aja tamanya-manya makkeda ya, iloka mane lo tiwui panye-panye mana matteroi pakewi. Na de dipake tau itu matu pakewi. Itu biasa kejadian ku boleh. Jadi cerita akhir makro. Magi, makkeda ro bali bola, Ustaz. Cacca nasa iyaro nennengi ka iyaro makkeda maga iyaro kasi bene na magi ro senenneng ka iyaro nasa puangangi, Pak, aro otona. Iyaro nasa otona Ustaz, ele karawe tuli no panya mataru. Lebbiri alena mabbosi-bosi otona. Iya, lebbiri massewa oto daripada otona makkeda ayo macaremo oto e bosi-bosi lebbiri. Alena manrasa pada oto, sisenna mate Ustaz. Puah, tappa mallakke mani benena. Gaga. Wita otona de gaya gasa-gasa. Makkatawi Puang Haji. Hei, kadero nasa otomu ya gasa-gasa lo bene ya gasa-gasa kasi. Coba. Jadi pakai memang ni. Pakai memang ni. Ya, tapake lo masigi, ku mabela-bela, tapake lo masigi. Kenapa? Supaya kelak semuanya itu menjadi saksi untuk kita. Itu ya waramparangnge tu. Mancaji saksi maneng tu, Ibu, di. Itu kulo kilo massempajang, pake-pake to di iyaro talakkota makessing-kessing e. Ati taro kulo bari. Iyaro napake, wah, 10 taung iyaro talakkona ro de gaga na mabboaga ni itu. Iya toro nangka iya pakkamba ladde mani napuji ladde pake. Makappani nasetta, tapi napake tumma ro. Mage, nataro iyaro mabaru kulo bari pakewi. Pakewi, kenapa? Kelak itu akan menjadi saksi untuk kita. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Semuanya akan menjadi saksi untuk kita. Ya. Makanya tuh kasi dipanreta tuh itu punya kebiasaan, Bapak Ibu sekalian. Narekko lokka masigi e, leppangi iyaro timala batu tacciddi, nappa nabici. Kada, "E batu, Kelak nanti di akhirat kelak, jadilah kamu saksi di hadapan Allah, makkeda laloka ku seddemu massempajang. Nataroni bismillah. Nataroni betul. Karena kenapa? Kelak itu akan menjadi saksi. Karena itu biasa tuh ini massempajang, pura massempajang sunnah. Allahu Akbar. Purani mabbere, purani mabbere selleng lecce si. Aja makkeda puang, kesi lecce-lecce. Kenapa? Dia meyakini, memahami bahwa kelak tempat sujud kita itu semakin banyak tempat kita sujudi, semakin banyak nanti akan menjadi saksi untuk kita. Tapi ku masagi nonrongi, ya ku macipi, aja terpesi. Ditutup paha kawai. Aja terus ku macipi. Aku nak bu, jadi tak musuh urusan kita. Ya, apa ke datang ke sana situ kurang apa aku. Tapi ku masageno rongnya, lo weddikki lolo di Moria. Lecceki, kenapa? Kelak akan menjadi saksi untuk kita. Ya, sama itu tadi. Ya. Oleh karena itu ya, de' namarigaga ya la to anggurero, kelo-kelo masigi ya, lepa toki biji batu. Tapi taccidina, jama tosi biji mana batu kue. Biasa tu lesu apa jama apa dilettu. Ya, tacciddi doang. Kenapa? Supaya jadi saksi. Bahkan semua yang kita lewati itu semua jadi saksi nanti, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi itu. Aga napau iyaro denre iyaro anu, kita kembali. Aga napau iyaro kuburu, maka carilah sahabat. Tasappa iyaro denre. Sahabat minum kopitta, paddometta, pakkacarata, engkaga? Ternyata tidak ada. Bahkan pasangan kita pun nanti lo. Nah, makanya sampajang engka tu sahabat kutu. Nah, sekarang inilah kita mau cari siapa itu. Untuk napadakki asenna. Makkeda engka tu sahabat kutu makessing ladde. Wewa siraga-raga lalenna iyaro babuaku matu. Iyanaritu engka tu sahabat asenna iyatu sahabat e Al-Quran. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Cekki mana kita Ibu belah. Oh, Ibu. Ya. Biasa maki pada mabbaca Quran maneka? Biasa mah. Itu nak, biasa ji. Biasa mah. Biasa mah ya? Atau biasa-biasa? Oh, biasa. Iya. Iya. Bacalah Al-Quran. Kata Rasulullah, "Iqra'ul Quran." Bacalah Al-Quran. "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah." Sesungguhnya Al-Quran itu akan datang nanti di akhirat. Sebagai apa? Syafi'an li ashabi, sebagai sahabat. Ini Nabi mengatakan. Menjadi sahabat. Jadi, iyaro Al-Quran itu jadi sahabat. Bacai, makanya iyaro apa coba Quranki. Detto naparellu makkeda ciceng tudang makkeda tasilampa de, wah. Biar satu dua ayat. Tudang-tudang, Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul azim. Wah, wah, lampe pada. Biar satu ayat, yang penting istiqomah. Tudang-tudang siki matu, iyala si, tambai si. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqal. Tidak ada masalah. Yang penting istiqomah. Pangkata tu tau, boy, ya pernah mangan, mangecca, mangan, tapi baru malang. Ya kurang malangi mangaji, ya, tamma ekka dua, ekka tellu. Onro jagona mangaji, na maccarama tawene mangaji to. Loppo saddanna. Wah, uganggu tu kasi tawe. Membaca Al-Quran bukan itu yang salah, tapi kondisi situasinya yang kurang tepat. Mengganggu kasi jamaah elo marengkalinga, dan pasti Pak Ustaz dena konsentrasi, asal engka na seddi dua kutu belum sadang tu. Lari-lari tu ceramah. Dulu apa kasi? Karena itu lengkap itu. Tama-tama de itu lari-lari, de bisa mangisi dia lawe. Tidak terfokus, kenapa? Selalu ada suara-suara sumpah yang masuk. Ya. Jadi, membaca Al-Quran itu yang namanya sahabat itu, jadi sengaja sahabat, namu cedde, kembali boleh, boleh. Anak-anak kita, anak-anak, tempat guru mana mengaji? Ya, ku dega wettutta alengi guru. Kasih pengajar, kasih ustaz, kasih ustazah. Ya. Tapi ya kita betoki. Maka loka ya patama na kutapise, ita mato tanya-tanya mato yolo, bro. Ya. Aga itadengi? Tadengi makkeda, "Iye ku matu iye, loka patama anakku mangaji, tapi kue pesantren tae, tau patapis tae. Itepperi mega wedding ikiringeng Fatihah to matoa. Itepperi mega ibu wedding bacanga Al-Quran to mate." Ku de metona, akkeda metoni, ya, de wedding kerang Fatihah. Alanya 2 tahun. Jadi 2 tahun. Kenapa? Tujuan kita, anak kita dikasih belajar Al-Quran, harapan kita nanti ku mateki engka matu melo doangki. Ku mateki matu engka mangajingekki. Ku mateki matu engka tikiringi Fatihah setiap sholatnya, Al-Fatihah. Iyaro kitanya. Tapi ku didoktrin maka tidak boleh mendoakan orang tua, dena lettu. Ai, buat apa? Jadi buat apa itu? Ustaz, melessi anak-anak makkapala koto, makessi, melessi makkapala. Tapi dena wedding nakiring to matoa. Dena yakini ero, buat apa? Jadi, ya, kita matoki yo. Ya. Pakkada tu makkukkue gaga nasaro lepa-lepa je tomatoanna ku mate. Dega diurusi. Taccangi talqin, cawa-cawa ini maksudnya. Maka to mate Pak Guru, makanya kan itu madoro Pak. Karena minta suruh. Karena biasa koro, naso, iyo sini ustaz, iya na punggawana Pak Parasanji, na iya na Pak Parasanji. Tadi tu matoanna tau. Engka lalo ha biasa koro anggota na carita koro. Pamaneng ni Pak Tase matu. Engkani Petta Cama, engkani Petta Lurah, Petta Amano, rame i dengarkan ceramah. Tappa nabatalkan, tappa pole ro manittuna nasa, degaga yaseng ceramah, degaga naseng anu, taksiah, bid'ah. Degaga. Siri, Pak. Iga masiri, matoa. Oh, siri. Aga, namakkeda tu agamae. Na engka anana patari-tarirengngi tomatoanna, iyanaritu adorakang loppo iyatu. Mappakewangngi bawa siba tomatoe tappa nala beccu saddanna tomatoe nasaba metoi ko idi dosa loppo iyatu. Apalagi patari-tarirengngi. Jadi aja memang na mebbu anana weddingnge matu pebaliki ko loppo. Ya, Pak, mega na makkukkue ya, napassikola anakna sisenna le sudah, mewa tomatoanna. Kalalo ha, tapi iyaro purani kejadian ro naceritaka, lesu sadar. Boleh mappasantreng, kurang, Bu. Lesu, naruntu tomatoanna mabbaca-baca, natendang maneng nanre loppa. Aga mani jama iya, bid'ah. Natendang maneng luttu-luttu mapa, alena carita. Ya. Tappa nakaddoka naseng tomatoakku, "Oi, Nak. Namunasa temu ucacca ero jamae, ati mutendang makkuro anre, nasaba anre ero." Ya. Aduh, baru mabusukki. Ayo doro naseng jokka tudang-tudang manu makkeda, "Wih, salah kawe ini." Gangkanna lari nosengka makkafala siruntu'ni koro anak sadiae. Pada akhirnya kembali ke jalan yang pada-pada ini mah. Alhamdulillah. Mane ku mappakkuro, dewa mane ku mappakkuro. Macca yaseng aleta, tapi patari-tari maneng tomatoe dega ni to, itu hadis itu. Hadirin sidang jamaah mulia, jadi pangaji ro nata. Pangaji. Ini. Jadi Al-Quran. Yang kedua, engka tu gorana iyaro kuburu'e makkeda, "E sininna atanna Puang Allah Ta'ala, pada pakessingi pangattammu, utama bulanna babuaku, ana baitu zulumat, onro mapettakka tu." Nah, iyaro kuburu'e mapettang, pettanna na pettangnge. Ye kulino mapettang, biasanna mate lampu tu biasa tu. Katu biasa keadaan tattellu jam mate lampu. Iyanaro bawang majjallo ma tauwe. Gora mana we PLN mate lalo lampu, cena mana. Padahal masih ada pilihan. Ye ku mate lampu engka lidi. Mate lampu engka pacca, apa namanya, lampu cas. Ku mate lampu weddikki massu mappato-pato api to mattunu bale. Banyak pilihan, tapi engka ilalenna kuburu e mapettang, de'ga pilihan. De'na weddikki makkeda, "Weh, pettang pa tu ku balahu cipi to, de'na biasa mattole-tole." Tidak ada pilihan apa-apa. Sehingga apakah tu kubur? Oleh karena itu, carilah lampu. Sappa ko lampu, ke tu lampu ku tolino tu. Cari lampu. Ya. Aga merekna? Philips ga? Ai, ku Philips paling 2 taung. 3 taung selesai. Jadi aga pale? Makkeda kuburu engka tu merek lampu ku tu makessing ladde. Iyanaritu merekna As-Shalah, sempajang. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Pada massempajang maki de? Tolong mani. Magi nappami mette. Tegi harus 79. Iya, pada massempajang maki. Alhamdulillah. Ya, sempajang ki padi. Iya, sempajang ki. Iyatu sempajangnge, iyamitu naangkeki Puang Allah Ta'ala massempajangki. De'ga angke-angketa tu. Nah, makana tu engka elo makkeda, biarpun apa, 1000 tahun tak pernah sembahyang, apa gunanya itu kan? Namu maga sisebbu taung umurutta atau berapa puluh tahun, ribuan tahun, ko de massempajang, tidak ada manfaat. Sempajang. Nah, makanya kajokka-jokka na ero ibu-ibu, apalagi itu cedde-cedde mega masigi. Ya. Akka-akka ajeta lo masigie, to mabbere jama. Kenapa? Ustaz, mega na makessing to massempajang ri bolae, ba, makessing atu. Cuma kuloki mabbicara angke, ai, labeki. Siaga angke'na ku bola cidipi. Angke'na masigi 20 metu. Jadi wekka 20 metu massempajang ku bola, nappa pada angke'na ku masigi ciceng. Tuh. Dengan umur yang kita miliki yang pendek ini kurang lebih 60 tahun, 70 tahun. Konco'na ero umurutta ro. Dibanding dengan panjangnya umur orang-orang dulu yang ribuan tahun, kayak umpamanya umat-umatna Nabi Nuh, umatna Nabi Adam, dan sebagainya, itu malampe maneng. Ini topi umatna Nabitta hanya 60-70 tahun. Oleh karena itu, sappaki ibadah cedde'mi ipegau mega wassele. Aga iyaro? Akiki masigi. Ustaz, bukankah perempuan tidak wajib ke masjid? Cocok nih, tidak wajib, tapi tidak haram juga. Iyami na de nawajibekki Puang Allah Ta'ala lo masigi makkunrai karena Allah tahu kesibukan kita. Biasa ladde kasi sibuk makkunrai, mega ladde halanganna. Engka anakna biccu. Tak dua, kakek kembare. To? Dega dianna suruh bapak e, dega di maga, maga, maga. Banyak sekali kesibukannya. Tapi hari ini kan, wih, dena maloppo ni anak e. Dena to mannasu, aga iyaro. Karena asa rice cooker. Iya, codo ke matu lo masigi, lisuki matu mannasu to. Lo menu kopi bapak e, aja na, aga engka te accucco ke ba mapake mana mapella, sia lo, lo ko cekke e, lo ko magai kamaneng ni. Ya, dena ga masalah. Iya. Nah, Ustaz, marukka we nana ki pacce ku masigi e, taro marukka pa nana. Jadi tu nasala silellu marukka ku masigi e, ku pappada alena silellu. Silellu ku masigi paling caya tu salah. Pak mati sudah dewasa, sudah besar. Ye ku nana silellu ku masigi, anak-anak memang. Tapi tentu tugas kita adalah tette'i pammekko iyaro nanae. Ya, yalengngi cara. Makanya itu panitia masigi e sebenarnya itu harus punya cerdas juga. Ya, maka tu tuwe itu panitia masigi, macella mita matanna ku kanana marukka. Sebenarnya itu naganggusu, kuana magaliki tolo, jadi jaga. Pa makkeda anre gurutta, seddi tu amofekeng seddi kampong, mofe itu seddi kampong. Yaitu masigi mega onyonina. Bettuanna banyak generasi yang kelak akan mengisi saf masjid. Bettuanna mega tu matu anak-anak madeceng tu kampong. Ya, jadi talellungi. Ya, ku pale marukkai kasi lellungi, sappai carana, pokoknya carana wedding nana tennaye. Sappa punggawana. Pa iya tu nana tilla itu kata tu punggawana. Perhatikan gare. Engka tu bosna ko tu. Ya, daro mutikka bosna kare. Pole tegaki nak, oh, napa anak ko nak, oh. Pole ko nak pagalliang bicca, takekka iyaro sibawamu tillari. De na nalari, lari pale na bosna. Ya, coba. Supaya kenapa? Supaya tetap terjaga yang namanya salat berjamaah. Itu kan sida tau berjamaah, apa kada tu masih gimana kita matoaki. Tapi ku Bajoe de na gaga tau. Kalau Bajoe itu ya alhamdulillah rata-rata, iya, istilahnya, rame-rame jamaahnya. Tapi engka kampong ya uruntu na, wai, masih bangun kita itu sih, iya. Ye kui bilang kipasna satu, dua, tiga, empat, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga, lebih 10 kipasna, tapi pabbere jamaahna tellu. Pegangngi ri kipas e, na pabbere jamaah e. Imangnge, barettunna, benena, appona. Itu tu memang. Iya. Makanya panitia juga harus cerdas-cerdas. Macca topi tu panitia. Ya. Artinya apa? Ku panitia ki itu biasa sambung silaturahim dengan orang-orang di sekitar. Kalau perlu, undang-undang itu ka, aku di acara-acara. Oh? Iyaro anak-anak e, purangi acara pertandingan. Ya, kompetisi, mukbang, azan dan sebagainya. Kasih keluar uang masjid. Buku bicara lo telo mabbere jama, tapi ro pabbanna roi. Tuttur lo to. Macca toni kasi. Jokka we nanne-nanne bawang. Makkisibuku ni leda topa. Na ye kubbangi re, ga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bores. Ya, ko aku ro, Pak, baik, ku masih, ku bicara lo, Pak, berjamaah masih. Nampaki manguju lo joker. Ya, kali kasi bawa itu, kali si, Pak. Pada jaga lo masih. Tapi ku makasih, Pak, pakai. Wah. Allahu Akbar. Tapi oli mana tanah ya? Anu na ya, pegati mati lo, bani to. Ada motivasi. Kayak kampungku ya tu. Negara lain ya, Robi Cuk, ya, Roangka, koro kasi to batu timba ku masigi. Assalempangi no ngamboka maneng asu. Wah, iyaro asu dero. Pare-are to. Nabayar ro kasi to na kusuna, Bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa maksud? Oh. Apa Yang penting kenapa deh? Karena itu sangat mempengaruhi jamaah. Apalagi imamnya, wah, apalagi mana dia dari Nurul Huda, alhamdulillah. Ya, itu juga motivasi itu imam. Dodi ki makkeda yang penting kana menre kutuai. Ya. Maka to tu imam kira-kira mate mampu monri. Alena tona kulampe pappanguppuna. Teppu-teppunna lagi, ga kessinna mana. Mana kaitta, wih, cabana sedelo ya, Pak, mutah, ya, nono, nono. Jaga. Tapi ku makessing to, imangnge, cabana ni makanya tambah, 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 tambah. Mama jama beto sakit tambah nampa. Tidak terasa itu capek. Kenapa? Kita terfokus ku bacaan ya, kasih pesan bacaan. Iku baca bacana, na dega konsentrasi masuk pada pakkatone ro tudai, mayaro yolo de. Dega na perhatikan yolo mana sedikit mabbaca bawa, na baca mana ya struktur pengurus masjid. Oh, ya, na tua. Capu si orang, letting si nasa. Ah, donatur tetap. Wah, baca mana selesai. Dena konsentrasi makanya, dena menarik. Jadi, dena wedding tiada tu timang mesti bagus to, mesti makessing. Nah. Jadi, dari tona tu mawata imang itu, kayak kapo biasa baru joko mata sesustas. Bete terima mata, jadi kalau sulai. Ya, jadi kalau sulai. Maka mana kakak, ada sedih susah. Ega no wewa, ada dia lo mata imang. Ya. Iku DPR. Wah, 60 kursi, 65 kursi, mana kemasuk untuk mendapat? Baik, DPR. Sabana seddi kepala desa, dia betul, mana lo makan, ini isi. Di sana imang, 20, 30 mati na kasi. Dega, kalau belo. Kenapa begini? Kembali. Dan ini aja melo. Ya. Desa di kampung itu, ro kampung di mana-mana tau, na dega pengertian tau. Makanya saya selalu katakan, ya roti mata. Asseddiki we. Umpamana kan limatta, magi na ceddi bola, magi ceddi palo iyaro anutta, makkeda 30.000 ceddi bola. To, engka 100 bola umpamanya, kena 3 juta, lumayan dikasih itu. To, karena pakai. Ya, tutturu 100, 200, 1000 silo, we, na umpama lipstick na be, tulekkan. De' napada imatta riolo, de' digaji, tapi ya kunjokka pasae matteppa maneng tauwe ri kubakana barunna. Tase, tase. Ku imang barakkana, kasi rallehe. Imang barakkana kasi warrehe. Imang usaha, kai barakkana kasi mabbulu bale ka kasi telo doang apa mandi na teppa maneng. Iya makkukkewe doli matoki. Oh, Fu Imang. Oke, kembali bale. Ibarat tu, oke, Pak, beli. Toh? Baik, Bapak. Nah, itulah kita manusia, Bapak Ibu sekalian, kita tadi. Oke deh. Tadi satu. Ya, tambai cedde. Kenapa seperti ini? Inilah dunia, Bapak Ibu sekalian. Kita manusia ini biasa to, lino itu, yekku maddambangi lino siba ahera, ko itu masalahna. Yekku lino magampang ladde'ki pessuji. Weh. Yekku ahera, pura si getta-getta masi. Contoh, biasa koro kampung tengah ngare kudu mappadome, talebbi 10 juta. Oh. Hadiahna tauwe? Mala elektong, ka biasa koro lalo, ka biasa koro antri. Woi, macet jalanan. Nene labut te. Maka ka alo, koro yolo, misalnya ada pepe ka lah, waktu musikna maka ka, oh, elektong. Sampai di situ, weh, ruana tau, weh. Malah ku tattanewe, weh, si Uca tu dia, urapi nak kuro antri. Diulle mangkutagili, kau kepala saratong. Gili ka mappake mita ro elektong lah. Kan di artis nama apa aku masuk. Magatti ka mappake. Waseng magatti ka, magatti pa palesu. Iya. Tapi ini magatti istighfar, astagfirullah. Engkana sewwa tu aku tanangi. Tassiaga naja te mappakoro? Bisa tergantung. Iku nasa itu makkate'e. Yawa-yawana 10 juta tapi jena anu ka, agar makate saya kuca-kuca. Kau makate tong tu kuca-kuca, Pak. Dega kuca-kuca tu makate. Iyaro yawana 10 juta naseng pada arua 9 juta makkaka. Poh, poh. Kampang iya sena iyaro. Makkada, aga naseng katu kampang naseng sini makkukue. Di metro naseng ku. Namue mattanna ku iyaro naseng garna balucca mewessa. Maka siaga iyaro naseng. Kurang lebih 10 juta. Poh. Maneng kaka siaga jaccella iyaro 100. Wah, 100 jaccella. Tette 12 tangga bennie, pinreni iyaro punna elektol sepuangnge ji. Selesai acara, loni maggeseng nanae. Nakoti kantonna amplop empe'ne, 100 jaccella, 10 juta. Nassurongeng. Dega ita sara-sarana. Macawa-cawa, makkeda, "Nae, terima kasih, Nak, di." Keni ae. Tatarima, Nak, di, mudah-mudahan mabbarakka. Apa barakka? Naseng ibu pamani ta tepe. Jadi barakkana. Berapapun kemaksiatan yang terjadi pada malam itu, 200 atau 300 atau mebbu tassalareng wenni. Sina apapun namanya, engka to tawana punna bola. Tawata, ini undang. Engka to tawata. Ya, berat to, pilih tas 10 juta. Sisenna bajanna. Noli Pu Imang mabbarasanji. Pu Imang, iya, Nak. Loka nasa oli mabbarasanji, nasa, alhamdulillah, tegi nasa cappa kampong, nasa, iya, nasa Jinundi, weh, iko na Jinundi. Mappabotti ko pale nasaba appota iyaro, anu, Rasulullah iyaro. Iyaro maskele tommo e makkule, alhamdulillah naseng taimang. Engkana poji-pojiwi. Naseng, ya, alhamdulillah. Iya, upana mabbarasanji pula roro. Siaga anggota ulireng ki naseng ka 10 tu dule mega tu. Lesu ni Pu Imang pale massempajang asenna lohor, loro, enre-enre na pella. Bayangkan loro, enre-enre na pella. Pertaimang ni sema motoro. Nol padang makkeda benena, ettana uli bawang ni Jamal, ke Jamal. Itu ke Jamal. Ya, buka Jamal, tadi di Jamal ini, Jamal Pangojie. Oli bangki la Jamal, naseng, mana ko, tana, gandeng ko, Pak, itu, dia pun memang ada mamoto, naseng, tar. Telepon ki Jamal, katega kina, kada, kaka kupakkalango, dia tana se. Tega macinna mata, kalau mabbarasanji cappa kamu, nasaba, apa, apa, apa? Ya. Purapi matto lesu, wellingeng ko naseng na, naseng, minyak, bensin 2 litere. Pura matu, ko lesu pi wellingki, ko lepa melli minyak 2 litere, bensin. Oh iya, tak, poji lada ya, tu, tu. Sana joko mabbarasanji, bayangkan, Pak, tangasso, tangasso. Ah, pulo pellana, tegi di kipas e. Wih, ini kape de kipas kamana napake lettong isenna. Lengkap anrena koro kau kopinna, kopi susunna, tena. Lengkap koro. Sisenna mabbarasanji tena ega, japa-japa. Taruh. Apa sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, maka toni buka anu wajajunna apa? Sallallahu buka. Buka mana wajuna pemapapi, pallapa. Tapi bukan itu menjadi masalah. Ya harus sedih patarirenni-renni, Pak, barasanji. Engkana punna boleh iwati, sudah iwati tu. Si bicik-bicik di monri doli anak-anak, anak-anak, anak. Aga, Mak? Jokka soto massapireng uja 100. Ya. Nasa uja siaga, Mak, nasa 20 ceppu. Siba ceppu seppu. 20 seppu, ceppu seppu. Wah, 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 wah. Tarancangi tawani mane 20 seppu. Iyaro 10 seppu pasti anggota. Bayangkan ro. Jokka ni kadi mappribadi nana tappa suruh sappa baru ro. Kadi lesu. Nataro appello ni ro beccu daro. Makkedani Pak Prasaji, "Thala'al badru alaina." Maddeppeni ro nawiwati ro nassusukang appellona. Itona ro ennem ampenne pertaiman. Tegi je kantona nukku cikke ladde, tila soro na soro tappa kafe mani ni rampallona. Celle tuina sibolo. Tabbale nomoro. Tila celle ni tuima make 20 na sebbu ya 50 meni. Penasaran ibu masih kok kena. Tala, tidak kafe, thala'al badru alai. Tappa nagettangi anu, tappa malampe colo makla 20. Naturunga puse fe. Magi naturunga puse, iyaro nengngara jancinna denre makkeda, pura ujanci la jama le 2 litere bensin. Nasebbu 3.000 silitere. Jadi ku 2 litere, 20.000, 20 sabbu sa. Berarti nasa mattompo kan nasebbu. Weh, bateta pakkuri mattaro. Hei. Ello doangki, ye Puang. Puang, kasi tapi tangi deceng gona mana he. Natuju-tuju mana lalenna anakna he. Makkeda manengngi anggota amin. Taro. Ello doangki. Nassalawakki. Lettuna nyawata. Massabiri dua cellata. Itu kan. Ibu. Oh, itu gaga. Selalu ketiba tadi massabiri. Namun lima tahun itu sifat bersama bercela-cela. Ya, massabiri jauh. Kenapa seperti ini? Nasaba akhirat capana. Akhirat capana. Ye ku akhirat capana tu padahal loki lesu mana koro. Mana ke we, we. Iya ku jokka bolle kadi 100.000. Masiri pessui makkeda, "Weh, awe ane 100." Ku 100.000 mati bolle, masiri. Tapi ku masih tiga 100. Wah, loppo senti. Loppo, Pak. Iya ku massu aku celata patungsen. Wah. Tempa na besok memang. Naruntu tetap anu, ko tacici-cici ro, bonyo-bonyo getteng. Dua ceppu. Dua tamu, dua tamu. Wih, ku dua ceppu. Wah, malah ngopi kali ini. Tapi taruh 2.000 ku malewa-lewa tos. Iya. Makkedani gurutta, ye ku de mullei massidekkangi dua 100.000-mu, loko massabirengngi. 5.000, 2.000, 10.000. Setiap saat, ku jokka masigi, teppasi. Jokka masigi, teppasi. Jokka masigi, teppasi. Kenapa? Iyatu matu ja beccu'nu tu, iyanatu matu renreng ko tau suruga masena Puang Allah Taala. Makkeda niga ero naseng, weh, panrenrenna anak mana ya, kan dua ceppu ero. Memang dua ceppu, tapi marewa. Tosi ro jattoangi. Marepo. Taro ni. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir. Jalan di, Pak, jalan di campakna, Pak Miftah di Sadi. Hah? Ya. Yang terakhir. Kayaknya ro almarhum. Lesu ni pammasena Puang Allah Taala. Alani guru makkeda, oh, jadi. Pak, iya tu to mati. Almarhum itu termasuk ya, almarhum itu dan siapapun dari kita punya keluarga, tomatoatta, neneta, latota, siapapun itu. Engka ni mariolo tama, lesu pammasena Puang Allah Taala, engka tu itu to mate maladde natanya. Dua tu, dua maladde natanya. Nomor siddi, di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Taala, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa." Iyaro to mate mello lesu ku lino. Puang, engkaga wedding lesu sitampe ku lino. Bisakah kita ini kembali ke dunia sebentar saja? Kada melo ko maga, nasa kada rekku. Buka lesu balu. Iko, gaga lukku, liwe luarna Puang, buka lesu balu. Lo katosi sebagai pangku Puang, liwe luarna. Magai ka balu. Mana kalau mana ke balu i, fa assaddaqa, loki massidekkangi Puang. Kenapa orang mati kembali bersedekah? Nasaba ipitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna yasengnge sedekah. Iyaro larinna sidekkae 24 jam lari appalanna, tama-tama ku catatatta. Engka sumbangatta ku masigi, asal kasi tama minggu deje ku masigi, kasi takkiri kui. Takkiri tuttu iyaro. Engka laleng pura isumbang, tanata dua jakka. Puang Haji, loki melo tanata dua jakka. Wi, aberani. De napasogi ki iyatu tana dua jakka e. De to napakasiasi. Ya, aberani. Ya. Aberangi. Apa pahalanya? Setiap orang lewat, binatang lewat, apapun yang lewat, engka si appala tawata. To? De napaja sempajangnge, iyatu sempajangnge ku mateni, terputus. Selesai. Ya. Haji, poleki haji to mate, selesai. Meskipun ada namanya haji badal, massulle, naniakkaki, tapi iyaro baccangnge natarima, setelah itu selesai. Iyekku sedekah jariah, mateni passidekkae, bahkan engka mopi ti massidekkangnge to munrinna tillari tuttu appalanna, iyanaro nalo lesu to mate, iyanatu lo massidekka bawang. Ini satu. Jadi, iyaro almarhum kasi nataroki, iyaro orang parang yalani umpamanya marewa ladde ni, yala marewa. 10 juta umpamanya. 10 juta itu dia bali pattama ku bajoe, Nurul Huda. Maka pattama maneng 10 juta de, tale iko he. 1 juta Nurul Huda, 200, 200, 500, 300, 50, 1000, 100, 1000. Semakin banyak tempat, semakin bagus. Nasaba iya Puang Allah Ta'ala, de kita megana itu sidekkae, tapi dia melihat keikhlasan kita. Bayangkan ku 100 masigi orang massidekka. Setiap orang sudah sholat, pura massempajang, engka tempat tahfiz, setiap anak-anak pura mangaji, tarima tokki appalang siaga to massempajang. Itu satu. Yang kedua, apa yang dinanti oleh orang mati itu adalah doa. Perlu doatta. Setiap saat kita doakan. Ya. Perlu doangi Al-Fatihah. Al-Fatihah. Lettu kah? Lettu. Jangan ti makkeda de lettu, lettu. Pa sulapa ri gurutta, wali-walinna maneng Puang Allah Ta'ala pagguruki ro, lettu. Ya. Ya. Dan yang terakhir, seperti ini ya. Yekku engka wettutta jokkaki siare kuburuna almarhum. Magai, yetu to mate napoji ki siarai, napoji ki kunjungi, pada lebbak ri to tue. Yang membedakan kita kan cuma alam saja. Pada waktu ini ku kunjungi noreta, tapakka, "Weh, nore." Iya, tapakka nak manu ka cele-cele ka, weh, tahu kita tahu. Orang mati juga seperti itu, apalagi yang sama-sama di dunia wettunna ku lino, de usipoji ladde engka pona kaganna, de sipoji petir. Kita juga, wah, kita gitu. Termasuk malam ini kita mana gitu. Oh, kami noreku, kami buku, kami kita mana. Karena kenapa? Roh itu tidak mati. Itu rohnya mati. Makanya tu kuto melo, dah makan ila ruh, bukan ila jasadi. Karena ruh itu, itulah yang dikirimkan, diperuntukkan, karena dia tidak mati, ila ruh. Dia dengar, dia lihat. Toh? Jadi itu. Iya, matatta e, jendela ni, cilitta jendela, telutta jendela, tapi iyaro makkita e, marengkalinga e, iyaro makkisanda e, itulah ruh. Iyaro de mate ro. Nangkali ne kita gitu. Nabi menyuruh kita ku jokkaki kuburu e, tamaki erune, lewat di depan. Hampir seleki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalinga to mate, buat apa? Nabi menyuruh kita, de nangkalinga, tapi nangkalinga itu Rasul kita. Nabali ga? Nabali. Cuma de yangkalinga. Pas seandainya yangkalinga, mau sedih. Jadi koro rombongan, kata orang nak becu, bertima. "Assalamualaikum ya ahlal kubur," apa mette mana koro? Waalaikumsalam. De gaga. Magampuru bareng anakmu, anak Isa de to. Ya. Tapi ada orang-orang tentu dia dengar itu. Niga ero walinna Puang Allah Ta'ala, dia dengar. Ko idi depa diulle, Pak, make maloppo mupi di dota. Tandanya apa? Iku maddambangi jaccella sibaju ada segue, angin bile. Maddambangi tole sempurna sibawa rokere. Agi pile. Ye pile mopa sempurna berarti makessing mopa linota. Depa nulle mita mappakkuro, depa nulle makkalinga. Magi, macca mopi pile lino. Ye ku anre gurutta, dena naparellu lino. Dunia yang butuh sama dia. Iyanaro sewallinna Puang Allah Ta'ala. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan kepada Bapak sekalian. Mudah-mudahan barakah Puang Allah Ta'ala. Engka itu mantaji. Mudah-mudahan kegetamanan ini mancaji pabbura di sisi keluarga, menjadi doa di sisi almarhum. Oleh karena itu, mari kita ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena almarhum. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan kepada sekalian, mudah-mudahan berkahnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai belakang kau dulu. Iya, iya.